In 1+1 Coffee Mix. Siyak ni Berlina Argel nga taga-Gabot Norte uminom ti Mark Kape. Ading uminom kayo tapno maimbag na kita saksaki iyo ta iso tinakapaimbag ti buong katawang ko kay da kayo nga adda saki na nga high blood. So, siyak high blood nga talaga pasaran ja pay ag uminom ti maintenance konta na pintas dire na. Mark Cafe 5 in 1+1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Magatangan ti Mark Cafe 5 in 1+1 Coffee Mix karigi di butika ken drugstores iti lugar tayo. Ito si Secretary Carlo Nograles ng Task Force Zero Hunger. Dito sa ating bayan, milyon-milyon ang nagugutom. Maraming bata ang kulang sa nutrisyon, lalo na ngayong may pandemya. Para maagapan ito, nagsama-sama ang pamahalaan at ang pribadong sektor sa kilusang Pilipinas kontra gutom. Lahat kasali, lahat kasalo. Para malaman kung paano makaambag at tumulong, pumunta lang sa laginghanda.gov.ph/Pilipinas kontra gutom. Ladingit ti agpasina iti patpateg ti biag. Ngem lumagan ti ladingit ken saem no napintas ti pannakataming dagiti minatay. No kinapintas ti serbisyo ti pagsasaritaan kadagiti minatay. Eksperto ti Crispin and Susing Funeral Homes. Babaen ti dekalidad, nalaka ken personalized funeral services. Manipod panakabalsamar, panakaornos ti mansayag, agingga ti panakaidulin ti minatay. Dayta ti serbisyo ti Crispin and Susing Funeral Homes. Masarakan iti Barangay 1N Ricarte, City of Batac, Ilocos Norte. Dayan laeng ti Ricarte Park. Wenno tumawag iti 0995-951-1711. Wenno 0961-663-9970. Let us lend a helping hand through personalized funeral services. Crispin and Susing Funeral Homes. Ti silpo ti biag a bloodletting activity ti grupo ti The Mega Mix Singers ken ti programa Baro Arimat ken panakidinanggay ti RPN DCRL Radio Ronda Bata ket agyaman kadig tinayat nga sponsors sa National Irrigation Administration Management and Staff headed by Engineer Danilo V. Gomez, General Manager, Barangay San Pablo, San Nicolas, Ilocos Norte. Diyos unay ti Agnila. Silpo ti biag bloodletting activity ken 61st anniversary ti RPN DCRL Radio Ronda Batac ket babaen timbag nakem dagiti sumaganad. Miss Josephine Tabios and family, London, ken Barangay 5, San Nicolas, Ilocos Norte. Mrs. Jacqueline Pasamonte, Bituin and family, Barangay 23, San Nicolas, Ilocos Norte, ken London. Mrs. Marina Pasalo and family, Barangay 6, San Nicolas, Ilocos Norte, Island of Hawaii. Mrs. Delia Villanueva and family, Stanford, Virginia, USA, and Miss Jenny Rose Agustin and family, Kingdom of Saudi Arabia, Barangay Biluca, City of Batac, Ilocos Norte. Thank you very much. Agsapsapol kay kadi itinalaka ken di kalidad a furniture products tukas tagagayan ken kabsat addan ditoy probinsya tayo nang runa iti syudad ti Batac ti Butay Furniture Shop ti Butay Furniture Shop ket magatang sadyay dagiti agkakapintas asala set tugaw katre aparador lamisaan ridaw ken dadumapay ipakpakammo ti Butay Furniture Shop nga dagiti showroom na iti along National Highway Barangay San Pablo San Nicolas Ilocos Norte ti Butay Furniture Shop ket masarakan iti Sitio Kadakad Barangay Nagpakalan City of Batac Ilocos Norte. Wenutala nga mapan iti Sitio Mariit, Barangay Darildiw, Sitio Batac, Ilocos Norte. Kaya itong informasyon, ag-text mo tumawag iti cellphone number 0926-499-1167. Kukwa, kinaimat matunan ni Kagawad and Mrs. Cesar Butay. Butay Furniture Shop. Butay Furniture Shop.
Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 12:34. Saan na paudi kada iti damdamag? Maawis kay nga ro dadun iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kada iti kabarwanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatartarampay kada iti reklamo dagiti umili, babaen kada iti masaknan. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dagdumupay. Tapno mamuan dagiti umili. Maumangidan ito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Naimbag nga pangaldaw, aldaw ti Lunes, 7 ti mabilang iti bulan iti Hunyo tawen 2021. Ing kami manin isang bay karaka iti programa tayo tap no mamuan dagiti umili, dito ilaing numero 1 nga radyo dito in Northern Luzon, ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Iti alasod iti 30 nga minutos, indak nga rod kadoen, tap ni kasakit intemanin ni danon dagiti kabarwanan, kang runaan nga damdamag, itatang aldaw. Ngayon kasangwa ng intay danon digiti kang runan ngintay mapag sa saritaan. Pakad kadwa tayo pelang serbi itibiyang ti Master Control ni Engineer Angel Asuncion. Supervision ken direksyon ni Station Manager Rod Sadjan. Kasama tan mangkit-kita pelang ti seguridad ti stasyon tayo ni Sergeant William Figuracion. Ken to inumutibiyang ni Ronald Idol Domingo ken kasama tan makad kadwa tayo tupay digiti Radyo Ronda Patrol Reporters tayo ni Glorina Bayudan kasama tan ken ni Erika Iere, gagayem ken kabsat. Da kami rod ti sang kamay sang may dumanon kumablaaw. Kadagiti nadayaw nga pagtengan nyo, anyaman ti raramiden nyo kadagito agundaway. Kadagiti man narimaan ti panangal-aldaw na, panagpalpal pa na. Wenno panagin ina na, ken kasamitan digiti agrubrubuat. Kadaan ti pagturungan ti oras ti alauna. Kastekan ka na yung awis ka na kaya ba po nga kakailian? Nga dali kita kayo sumet nga idanon nga informasyon, nga dali kita reklamo when no problema yo, han kayo nga pangadwa, kaya no ti apatyan nyo ket ti programa tayo iso iti mangsulbar, ala ket mabalin nyo nga ipadanon da kita, babae iting kay panag-text, iti 0953-436-0507, kaya kasama tan deto official, bueno deti telepono bilang 600-3869. Sa pasapen ta nga rod nga kablawan apo nga kakailan mga karonda dagiti apo nga kaprobinsyan tayo ti probinsyang Ilocos Norte kasama tan kadagiti dumdum nga iti free channel tayo iti naduma-duma nga probinsya nga pakadanunan ti free channel tayo kasama tan dagiti agbuybuya dumdum nga kada tayo ti live streaming tayo wenno ti Facebook page ti estasyon tayo papagayam. Hanyo met nga kalipatan i-like and share ti programa tayo ken no saan nyo pa nga in-follow ken han kay pa nga nag-subscribe ti live streaming tayo ag-subscribe kayo ken ipalo yo gagayem ken kabsat. At yaro da digiti papaulo digiti kang runaan ngayon tay mapag sa saritaan. Tapno mamuan dagiti umili. RPN DCRL Radyo Ronda. Radyo Ronda Headlines. Siyempre, ti COVID-19 update tayo, gagayam kay Rabsat, padaanan nyo. Kada ito iti may sa kadagiti ipangpangruna ti estasyon tayo, tinaldawaldaw. Dahil ti mangipadanon kada kayo ti COVID-19 update. Manu nga tama na yan, digitay baro nga kaso, manumet digitay nalaingan gagayam kay Rabsat. Digitay baro nga kaso ti COVID-19. Tagaano digitoy, kaamuan yun to. Kabayatan ti panagtultuloy ti programa tayo.
Tapno mamuan, dagiti umili. Kabayatan na gagayam ken kabsat, regular session, dagiti kamkaming ti Sangguniang Panalwigan, na yuswat iti Malacanang of the North, iti Barangay Suba Paway, Ilocos Norte, ana digitay kang runaan nga napagsaritaan, padaanan iti adado nga detalye. Tapno mamuan, dagiti umili. Kabayatan na, maata pa na tayo, gapoy ti pan nakabakuna da, rumrumar nga awan, ti direkta, amang inaig iti pan nakapatay da, wenno pan nakatay da, iti pan nakabakuna da, padaanan, iti adado nga detalye, gagayam kay kabsat, ta numalagip itay lawas na, itay rimwar da ito nga damag, nga numalagip yun, itay pimusay, gapoy iti COVID-19, ket ti bagbagada nga ti impatay da, ket gapoy iti pan nakabakuna da, padaanan ti adado nga, detalye dito nga damag ken panakailawlawag papagayam. Tapno mamuan, dagiti umili. Kabayatan na iti sabali pa papaulo ng damdamag Philippine National Volleyball Federation manamnama asumaruno nga umay agensayo ditoy Ilocos Norte. Tapno mamuan, dagiti umili. Kabayatan na, dita ili ti San Nicolas, Ilocos Norte, awanen, wenhanen nga dakela problema, iti biyang ti National Highways, dagitay agparparking, nga luglugan ken kasamaten maaramat nga pagtartarimaanan, dagitay vulcanizing shop ken repairing shop, padaanan, iti adado nga detalye. Tapno mamuan, dagiti umili. Dagitoy ken sabsabalin tupe ang papaulo digiti damdamag tayo tingkay mangikan, kalpasalay kadigiti sumagmang na pamalagip, manipod ti technical studio. Tapno mamuan, dagiti umili. Police asintado. Dagiti kapulisan anawaya mapagtaklinan dagiti umili. Tapno nagtalined tilinak ornos kental na iti lugar tayo. Pulis asintado. Programa nga pakaiwaragawagan dagiti agdama paspasawak tunggal aldaw. Kampanya iti pannakapugibog kontra kriminalidad, illegal drugs ken dumapay. Babayan kadagiti mapagtalka na kamen ti pulisya iti bukod tayo lugar. Pulis asintado. Manggigan tunggal aldaw ti Sabado, dito'y RPN DZRL Radio Ronda Batak City. Mr. Ronald G. Domingo, host iti dito programa. Police asintado! Negosyo at trabaho, programa iti radyo, apangangigan, nukasano, iti mangbuangay, iti may sa negosyo, ken pakilawlawagan, nukasano, nga iwanwan, wenno patarayan, iti may sa negosyo. Negosyo at trabaho, programa iti radyo, ang mabalinpay, ang makatulong, kadagiti agkalikago masumrek, iti pagtrabahuan. Negosyo at trabaho, paset ti programa, Radyo Ronda Patrol Reports, mangmangigan, kadaldaw ti Domingo, oras de las 8, agpatingga ti oras de las 9, kada bigat. Dito'y laeng numero 1 estasyon iti Northern Luzon, di RPN DZRL Radyo Ronda, City of Batak, Ilocos Norte. Negosyo at trabaho, paset ti programa, Radyo Ronda Patrol Reports. Kahit yu kadi amamuan, dagiti mapaspasamak, iti bukod yu a barangay, wen gagayem ken kabsat, dunged kayo iti programa iti radyo, Maki Barangay. Pag-amuan ka dagiti mapaspasamak, ken programa iti uneg ti barangay, babaen ka dagiti opisyales ti barangay. Maki Barangay, mabalimpay a pakipagpartisiparan dagiti bumarangay ken uray sa sinuman. Mangmangigan ti laeng RPN DZRL Radyo Ronda Batak City. Maki Barangay. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 12:42, entitled tuloy ti, or 43, entitled tuloy ti programa tayo.
Saan na paudi kadagiti damdamag? Maawis kay nga ro dadumweg iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kadagiti kabarwanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatartarampay kadagiti reklamo dagiti umili, babaen kadagiti masaknan. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dagdumapay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayadan ito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Beno tuloy-tuloy tiya programa tayo. Tapno mamuan dagiti umili. Dito lang ang estasyon tayo RPN DCRL, Radyo Ronda Batak. Kabayatan na gagayam ken nga absat intero den rugyanan nga iya padanon digiti insagana tayo ngintay mapagsaritaan iti daytoy nga gundaway. Kabayatan na gagayam kaya na kabsat, tiya mo na nga damag, ngayon tayo mapagsaritaan iti daytoy nga gundaway. Linawlawagan ni Dr. Norman Rabago, COVID-19 konsultante gobyerno probinsyal, aday iti agirak-rakurak anatay gapo iti pan nakabakuna daket awan ti direkta amang patalged nga adda pan nakainaig na iti pan nakabakuna da ti nakatayanda. Sigon ken kuana basar iti pakpakuna nga informasyon ken analisis ken awan ti pagbasaran nga adda pan nakainaig na ti bakuna ti pan nakatay dagitoy. Inpeteng na nga ginggana nga saan mapaneknekan dagiti akusasyon ket sa anarumbeng ama ibilang ti pan nakabakuna dati nakatayanda. Imunay di daytoy tallo nga taga Ilocos Norte ti nairakurak amay pagharup anatay gapoy ti pan nakabakuna dagitoy ti AstraZeneca. Kabayatan na inpakamo ni Dr. Rabago nga dati report da iti Department of Health Regional Field Office 1. Inlawlag na nga insubitirdan ti investigasyon ngayon siyangkat dagiti basiknan a Municipal Health Office. Iti bayad datoy patalged na nga adalin da na imbag dagiti kaso dagiti nadakamat a biktima. Tapno mamuan dagiti umili. Well, gagayam kay kabsat numalagipyo at ang amin di kitay naipadpadamag itatay na pangalawas rason nga nangiwayat pa ni Governor Macho Marcos manotok ti SOM conference kadagiti kameng ti media tap ni kasakit malawlawagan dagiti tatang tumtumpar nga isyo dito'y probinsya tayo nga dagitay imununang natay gapo ti digitay nagapositibo ti COVID-19 kagayem ken kabsat ket may bagbagang amin nga ti nang nakatayanda ket gapo iti pan nakabakuna da ngem matay ko narod dati report kagura ni Dr. Rabago kagayem ken kabsat nga dagijay ket akusasyon wenno alegasyon pay lang awan tinatib ker apagbasaran gagayem ken kakabsat. Tano kitkitain tayo di kitay pumuspusay nga di kitoy ket pakakitaan ti COVID-19 ket adda ti dati nga sakit daw wenno dete makunkuna nga BDT gagayem ken kabsat adda ti dati nga
sakit da nga iti panagpaagas da iti hospital. Syempre ket no sumrek ti maysa nga pasyente no mai-confine hana maliklikan nga dete agdalan ti swab test gagayem ken kabsat nga dijay nga rumwartomit nga minen kuna tayo nga ag positibo no saan nga symptomatic asymptomatic taadang rod kanya na digitay signs and symptoms daytoy makunkuna nga COVID-19 virus. Tapno mamuan, dagiti So umili. dadya ket haka-haka pa lang gagayem ken kabsat awanti kinapudno na. Apo nga kakailan amoyo no makadamag di kita kakailyan tayo ti kastoy nga damdama ket syempre saan nga maliklikan daytay inda panagdanag. Tapno mamuan, dagiti umili. Tuloy-tuloy tintay panagkakadwa ti programa tayo. Tapno mamuan dagiti umili nang tundan iti oras tayon. Alas 12:48. Tuloy-tuloy lata tintay panagkakadwa panagdidin ng gay. Tapno mamuan, dagiti umili. Kabayatan na iti sa balipay nga damag. Manibot pa lang dito'y lugar tayo. Manamnama sumaruno amang isangkat ti panagensayda dito'y Puro Ilocos Norte ti Philippine National Volleyball Federation. Sigon kini Governor Macho Marcos Manotok daytoy ti indoor volleyball kalapasan amaragragsakan dagiti mangbukbukel ti Philippine National Beach Volleyball Federation iti panagensayo da ijay sa Ud Beach ti ili pagudpud itay laing Kalabes. Inlawlawag na mismo at ti Presidente ti Philippine National Volleyball Federation Incorporated ani Mr. Ramon Tats Sosara ti nangipadanon ken kuana plano na meta nga ipan ditoy probinsya ti nasao atim. May na ditoy binigbig na ti dakkel may tultulong ni Mrs. Helen Rose Domingo nga agdamang Sports Development Officer ti probinsya ken ni Mr. Faibu Bartolome ti pannakaawis dagiti National Sports Associations wenno NSAs nga may agensayo ditoy probinsya. Inlawlawag ni Domingo ket naggapo. Bueno, inlawlawag ni Domingo ket naggapo iti Philippine Sports Commission rason nga do ti amamuda ti sports. Inayon na akalikagom ti probinsya nga awisen dagiti NSAs nga umay agensayo ken mangisangkat ti competition ditoy probinsya. Inpaay ng ehemplo ti panakisangkat ti Run with the Wind ang nakipagpartisiparan na iti Imuna Agundaway. Alaketa nasaya at launay dakkel nga damag dakkel abanag deta kuna tayo deti digitay umaayam nga aga po iti pagilian tayo ket ditoy pay probinsya tayo ti Ilocos Norte iti mapilpilida no may pagensaywan gagayem ken kakabsat. Tapno mamuan, dagiti umili. Kabayatan na dapay nabatbati siyam nga minutos kasangwanan ti oras ti alauna. Tuloy-tuloy lata ti programa tayo. Tapno mamuan, dagiti umili. Kabayatan na iti sa balipay nga damag pa laing manipod dito'y lugar tayo. Umabuten tinasursurok ngem 25,000 umili ti nabakunanen ti kontra COVID-19 dito'y Ilocos Norte. Sigon kani OIC Provincial Health Officer Dr. Josephine Ruedas, manibo di 25,000 gasot. Bueno sa nga gasot 50 ket inima residente ana bakunaan sa nga 10 ket 3,000 siyam agasot 70 ti nakaipayanen ti umuna ken may kadwa a dose wenno nakakompleton ti bakuna wenno kay batugan ti 90.08% dagiti karaman iti category A1 population. May pasar iti National Immunization Technical Advisory Group, ti grupo dagiti health experts amang balbalakad iti wenno mang balbalakad iti Interagency Task Force on Emerging Infectious Disease wenno IATF-EID dagiti priority recipients iti babaen ti A1 kasa kadagiti frontliners workers, kadagiti health facilities, health professionals, ken non-professionals, kas kadagiti agad-adal, nursing aides, janitors, barangay health workers, ken dadumapay. Kabayatan na umababot meten ti 11,186 tinabakunaan ti babaen ti category A2 wenno dagiti senior citizens wenno natatayngan nga agtawen ti 60 agpangato.
Malaksid ka dito, ikaw na ni Ruedas, asumagmamameten, kadagiti adday ti babaen ti category A3, when dagiti addaan ti comorbidities, ti nabakunaanin. Iti agdama, manarimaan ti panakikoordinar ti gobyerno provinsyal, babaen ti Office of Barangay Affairs, when uba, kadagiti local chief executive, ken barangay council, presidents, iti panakailista, dagiti umili, ang nakasagana ang mabakunaan ti kontra COVID-19. Nagkidaw iti sumagmanong pangbisinaan kasi iti OVA, Metro Ilocos Norte Council, Micro, Small and Medium Enterprises Office, Ilocos Norte Tourism Office, ken Communications and Media Office, at tumulong iti panagsagana para iti nawalawlawa apan nakaypatungpal ti panagbakuna. Manariman ti panangisigurado ti gobyerno provinsyal iti panakaestablisar ti adupay a vaccination sites para iti panakabakuna ti adupay a kakilyan di adupay a kakailan nga Ilocano iti biyang ti COVID-19. Tapno mamuan, dagiti umili. Beno kagayam kan kabsat, tuloy-tuloy latat intay panagkado panagdinang kay dito pa lang programa tayo. Tapno mamuan, dagiti umili. Okay, kablaon tayo man, di tayo mayat ti pabuya na kadagiti agundaway. Kablaon tayo man ni Compadre Amante E. Ansagay, kasamatan ken ni Comadre Odette Ansagay, ni Kumpad Eddie Gumangan, Manibodita Rino, Nevada, USA. Kaya kasamatan kablaon tayo pa ni Comadre Irene Bungkayaw Kibuyen, Manipod dita Barangay Kalayab, Lawag City. Kumasa kami na sa ngapada dita Barangay Kalayab, ipang pangrunak man dita Balay. Amo nga nakapigpigsa dita radyo yo dita Balay. Kaya dati Vilma, kumusta kayo? Kaya ni Mr. Ronald Saludares, naimbag ngayon kay panagdengdengeg, kaya panagbuibuet ti programa tayo, kasama tan kay ni Kompad Jepsi Cabias, manipod pa lang dita Honolulu, Hawaii, nagasat ngayon kay panagbuibuya, kaya panagdengdengeg ti programa tayo, tapno maamuan dagiti umili. Kabayatan na gagayam ken kapsat, intayro din iti COVID-19 update. Well, umababoten iti talugasot, inimapuluket inem, 367 ti aktibo nga kaso ti baro nga ka, 367 ti aktibo nga kaso ti COVID-19, kaya nadaan tayo met ti sangapuluket pito, abaro nga kaso. Umababot meten iti 2,826 ti total cases tayo, sipod ng rugiti na saong pandemya, itay na panatawon na gagayem ken kabsat. No sa dinno nga mababot met iti 2,421 ti recoveries tayo. Awan met ti baro nga nakarecover, kaya kasama ten upatapulon ti kadagupan ti Pimbusay, dito ay probinsya tayo nga Ilocos Norte. Kasi kang kanayin ko nga iyaw awis, kaya when ipakpaka mo ka na kayo gagayem ken kabsat, pananggut-gutigot nga masapol. No intay tirwar, naka face mask tayo, nintay met iti pagaduan ti tattao, dito ag face shield tayo, kaya kasama ten dito panang-obserbar ti social distancing, kaya kasama ten dito ay panangliklik iti panaki tong-tong-tong, panaki sarsarita iti nabayag kadagiti tattao. Ala kay ako na tayo met ibaga nga dito karugit tayo kada-kada, kaya napinpintas dito agsakbay gagayem ken kabsat, agsakbay maaros tupay ako na dati Ilocano, kaya kasama ten liklikan iti paningsangkat ti social gathering. May tayo ko na tayo alahamat nga na tayo ket di totally nga maiparit kadigitay social gathering, as kung makadigitay kasar, minatayan, ngayon masapol nga surutan tayo digitay safety protocols laban iti COVID-19, gagayem ken kakabsat. Kaya siyempre gagayem, ito'y panang buggo. Ken panagsabon ken panaggubuggo iti nadalos nga danon. Gagayem ken kabsat no nagapo tay tirwar, alagkat hanga detay suliton detay panagugas tayo kadagitay ima tayo ang alcohol tay met, tamni nga sakit adadayo tay laeng nga makaptan daytoy nga sakit sa klase ti virus. Gagayem ken kakabsat. Ken liklikan iti panakipulapol iti adu atat tao gagayem ken kabsat, although digitoy ket naka face mask, face shield ngem masapol nga detay sumuro tayo kadagiti paglentingan nga ito'y ket ipapaimet laing ti gobyerno tayo gagayem ken kakabsat.
Kabayatan na, itay mo na gundaway, napantay mismo dita Malacanang of the North. Gagayem ken kabsat, napantay man nagatandar ti regular session. Dagiti agkakadayaw nga kamkamang ti Sangguniang Panlalawigan, babayin pa lang ti panidolo ni Vice Governor Cecilia Araneta Marcos. Gagayem ken kabsat, ket presente amin, dagiti opisyal tayo, iti probinsya. Gagayem ken kakabsat mi ida. Ket digitay kunatayuman, nga kangrunaan nga natratar ket detoy pakasignan pala detoy inisponsoran ni Bukal Domingo Ambrosio ken kas iti pakibilangan ti Committee on Public Works, Environment and Laws gagayem ken kapsat detoy pakasignan detoy kunana to detoy draft Provincial Resolution number 2021-05-328, a resolution giving authority to the Provincial Governor, Honorable Macho J. Marcos Manotok, for and in behalf of the Provincial Government of Ilocos Norte to enter into any agreement, memorandum of contract of any documents which is required under the project for the conduct of dredging activities in the heavily silted Bislac River in the province of Ilocos Norte in accordance with the dredging master plan prepared and presented by the Department of Public Works and Highways gagayem ken kabsat. When detoy panaka-dredge, detoy panakakotkot kana tayo, detoy Bislac River ken kasamatan detoy Kiawit River, detoy Bislac River ket masarakan dita Iliti Vintar. Ken kasamatan detoy Kiawit River, masarakan ditoy Syudad ti Batak gagayem ken kakabsat. Wen masapol met nga agdalan iti umno nga proseso gagayem ken kakabsat hanno nga detoy ket kasawenen nga detoy nino kakayat mon ket aramide man haan. Dodi ket surutan met digitay pagunrutan wenno paglentegan gagayem ken kakabsat. Isongarod deta ti naaramid. Gagayem ken kakabsat detoy panag panggibete diti puder kini Governor Macho Marcos Manotok dete makipinirma ti memorandum of agreement wenno dete makunkuna nga OWA kadagitay masiknan nga ahensya ti gobyerno wenno itibiyang ti LGU gagayem ken kabsat saan nga mabaling datay garawom latan nanya ti kayat mo nga garawon iti maysa nga lugar aramidemon haan gagayem ken kabsat no diket agdalan pay laing met dagitay umnong proseso. When tanong malagip yun apay nga kalikagom da nga madredgingan digitoy duwa nga karayan kuna kay gagayem ken kabsat gapan pala kadetoy panagsagsagana para kadetoy panagtutudo nakikita ket baka medyo naladaw pay ket din gagayem ken kabsat mangrugrugin ti panagtutudo iti bukod tayo a lugar. Tapno mamuan, Tamo dyanan na, dita San Nicolas, Ilocos Norte. Dati eksklusibo pa nakini naman tayo. Ken ni Police Major Joseph Baltasar. Dito yung kinonfirmaran na, ken pinasingkitan na, nga saanen nga datay kas edad dati nga problema. Kadigiti igid ti National Highways, dita ili ti San Nicolas. Kadigitay met adati pagtaraknan ti luglugan da. Aramaten dameten nga pagtarimaanan iti sango kadigitay business establishment da. Kaya taday ito'y ket mangparnuay iti trapiko kagayem ken kakabsat. So nagparbing meten kuna ni Apo Hepe Baltasar dita San Nicolas kabayatan ti panhakin inuman tayo ken kuana gagayem ken kakabsat. Sana nga dita ili ti San Nicolas ore pa idi dito'y Batak. Dapay dagidi problema kadagitay kalkalsada abas man ta medyo na ilet kunada idi maramaten met nga pagparkingan digitay addaan ti pasdek negosyo iti along National Highway ngem haanin nga mabalin kadagita gundaway tadakkel iti multana digitay matiliwan gagayem ken kakabsat. Tapno mamuan, dagiti umili. Bueno, dito yung magkaroon ngayon tayo ningo daw, tipo, ada report da, engineer, ada, awan. Okay, nga rod, kagayam kay kabsat, dito yung matkaroon ngayon tayo ningo daw, ti programa tayo, tapno mamuan, dagiti umili. Diyos unay ti agngina, ti ananos yung dumdumgeg, keta sapay kumata, na kay pay kami manen, ti sangkabasit nga informasyon. Nakadakon nga nagservi ti biyang ti Technical Department ni Engineer Angel Asuncion, Supervision ken Direction Station Manager Rodrigo Sadjan, ken kasama tan nang kitkita pa lang ti seguridad ti estasyon tayo ni Sergeant Willie Figuracion. Ken tinmo ti biyang ni Ronald Domingo mangyatbati ti imbaga damag na imbag nga malem tay amin nga sangapada. Padaanan yon ti sumar programa Baro Arimat Music Festival Monday edition. Ket patuloyan meron din ti pumakada
kada kayo gagayem ken kabsat. Na imbag na imbag nga malimtay amin nga sangapada. Tapno maamuan dagiti umili. Saan nga paudi kadagiti damdama. Tapno maamuan dagiti umili. Pakangigan kadagiti kabarwanan ken kababaraan na damdamag iti biyang ti lokal, national ken international. Tapno maamuan dagiti umili. Pakangigan pa iti inuman kadagiti opisyales iti bukod a lugar. Tapno maamuan dagiti umili. Dito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno maamuan dagiti umili. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alauna 3. RPN DCRL Radyo Ronda News Break. Naimbag nga oras yung gagayem krabsat at do'y tikaw dyan nga dama gitatang nga oras sagsaganaan manen ti gobyerno provincial kang runana ti small and medium enterprise ti blessings and inauguration ti PG One Store Hub ti probinsya. Second kani Miss Elma Gabriel mangidadaol ti MSME office ti Kapitolyo Provincial masyangka ti blessings and inauguration into no June 24 iti daytoy atawen iti mismo nga La Tabacalera, Lawag City. Ti Provincial Government of Ilocos Norte ken ti one-stop project ti gobyerno provincial ket nagbinulig da iti Department of Science and Technology. Daytoy ket adaan ti kagema matulungan dagiti micro, small and medium enterprises kang runana dagiti local producers ken manufacturers karigiti mabigbigbig ken nagkakaimas ng Ilocano products tapno manayunan pa iti paglakwan ken dumakkel ti negosyo da. Ti blessings and integration ti PG One Store Hub ket manamnama nga agatendar ni Governor Macho Marcos Manutok. Dahil ikaw dyan nga dama ginatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito'y News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DCRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Alauna 5. Ti salunat ket iso iti kamatgan agameng iti maysa nga tao. Ngarud, masapul nga intay tagibinen iti panagdaldalos. Tapno mayadayo tayo iti nagduduma iti klase ng kasakit. Daytoy nga mensahe nga ingkay nangigan ket isagsagot kada tayo. Ni Sanggunian Panlalawigan member Dr. Medel Gawat and family iti syudad ti Batak ken chairman iti Committee on Health iti pagpandayan linteg iti Ilocos Norte. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat dati kulay. Perdi ka di talugan nyo mga karonda, ket agbirbiro kayo itinalaka ken di kalidad nga pagpatarimaanan. Lukasta mga karonda, haan kayon nga agpangadwa, taadalituyan bukod tayo a probinsya, ti mapang namnamaan. Iso dayta ti ECF Auto Repair Shop. Ti ECF Auto Repair Shop ket ijaya na dagiti nagduduma a serbisyo kas kadagiti sumaganad. Change oil, overhaul, wheel alignment, wheel balancing, engine scanning, under chassis, electrical service, tires and batteries, air conditioning, suspension, brake service, clutch repair ken dadumapay. Ken saan la data magatang pay sadyay dagiti nagduduma nga klase tiligay tilugan, car accessories ken dadumapay. Ti ECF Auto Repair Shop ket masarakan iti Barangay 3 San Ildefonso, San Nicolas, Ilocos Norte. Dalan laing nga mapan iti San Nicolas Robinsons Mall. Wenno abagatan laing ti PNP San Nicolas, Ilocos Norte. Tinadung informasyon ag-text wenno tumawag kadagiti sumaganad 0998-338-7211 wenno
0917-558-4049. Ti ECF Auto Repair Shop ket kukwa ken matmatunan. Dagiti naayat, natulong nga agasawa, Honorable and Mrs. Elmer Failugna. ECF Auto Repair Shop. Ti pagpatrimaanan ti lugan nga mapangnamnamaan ken mapagtalkan. ECF Auto Repair Shop. The shop we care for your car like no other. ECF Auto Repair Shop. Di programa Baro Arimat ken Baro Arimat Music Festival ket naiget as suportaran ti JAJ Furniture Shop. Ti JAJ Furniture Shop ket pagkatangan ken mabalin a pagparamidan kadagiti moderno ken dekilidad nga furniture products kas kuma iti sala set, ridaw, cabinet, tugaw, aparador, kitchen table, office table ken dadumapay nga wood products. Ti JAJ Furniture Shop ket agripero wenno agtarimaan kadagiti nagduduma nga kakambitan iti opisina ken pagtingman iti nababa a presyo. Wen gagayem di kalidad lang aruden dagiti magatang sadyay, nababapay iti presyo da, ken aristupay nga kasarsarita dagiti akin kukwa. Ti JAJ Furniture Shop ket masarakan iti Pestuda, along Poway Lake Road, Barangay Baay, City of Batac, Ilocos Norte. Ti dadong impormasyon, ag text wenno tumawag iti cellphone number 0927-742-0910. JAJ Furniture Shop, tatak na lagda, moderno, ken de kalidad. JAJ Furniture Shop, JAJ Furniture Shop. Gusto mo mag-mall? Pwede naman. Pag-iingat lang naman ang katapat niyan. Mag-mask at face shield. Para ligtas. Maghugas ng kamay. Para nasa mabuting kamay tayo. Sa restaurants man o ATM. At sa konting distansya, malaki na ang maitutulong mo sa ating ekonomiya. Ingat-angat, tayong lahat. Sa bakunang parating, aangat ang pag-asa. Malalabanan ng pandemya. Aangat rin ng kumpiyansa. Pag nag-mask, hugas, at iwas pa, mababawasan na ang kaba. Sa iyong pagpapabakuna, maiingatan ang sarili at ang kapwa. Pag nagpapakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from PMA, PSMID, and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Isil po di biyag bloodletting activity ken 61st anniversary ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak ket babayan timbag nakem dagiti sponsors. Honorable Bobby Sacro, Municipal Vice Mayor Sorsogon, Ilocos Norte, and Mrs. Baby Sacro, Environment and Natural Resources Officer, Province of Ilocos Norte, Engineer Herminio and Tessie Castillo, Provincial Assessor, Province of Ilocos Norte, Mrs. Elma Gabriel and Family, MSME Head, Province of Ilocos Norte, Mr. and Mrs. Victor and Maggie Tunak and Family, San Nicolas, Ilocos Norte, and Honolulu, Hawaii, USA. Honorable Rogelio and Chita Gallardo and Family, Barangay Pasil, Poway, Ilocos Norte, and Honolulu, Hawaii, USA. Ken Miss Felicidad Basilio and Family, San Nicolas, Ilocos Norte, and Bologna, Italy. Diyos unay te agngina. Ti 61st anniversary ti kaunaan nga radyo ditoy Northern Luzon, ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak, ket ipeksa naman iti napanagyaman kadagiti tinayat nga sponsors. Isuda dagiti sumaganad. National Irrigation Administration and Staff, Barangay San Pablo, San Nicolas, Ilocos Norte. Engineer Danilo V. Gomez, General Manager. Happy 61st anniversary RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Happy anniversary! Salamat sa RPN. Salamat.
Di 61st anniversary ti kaunaan a radyo dito'y Northern Luzon, ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak, ket inaman ipeksa iti inapanagyaman kadagiti nayat nga sponsors. Isuda dagiti sumaganad. Honorable Erjo Valenzuela, Vice Mayor, Dingras, Ilocos Norte. Honorable Amor Macalma Bagarino, Sangguniang Bayan Member, Pinili, Ilocos Norte. And Honorable Ray Ventura, Punong Barangay, Barangay Darindiw, City of Batak, Ilocos Norte. Happy 61st Anniversary, RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Happy Anniversary! RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:14. Barungarima! At tuyan ti programa nga may manglingingay ken mangrayraya kada kayo tinaldawal daw. Barungarima! Maawis kayo nga rod nga dingeg. Barungarima! Mangtakwat kada iti addaan ilimlemeng ti talento iti panagkantaan. Barungarima! Programa mangtulong kada kayo babaen ti panagbaling nga nananay kumakanta iti kailupuan. Barungarima! Mangmangigan Limpailan RPN DCRL Radyo Ronda Batak, Ilocos Norte. Barungarima! Baru Walimot! Dungdungan ko unay unay Indayunan kanto itisip namay Tultuludan kanto na lumamay pagapware Inkanton may libay Anay puso Anay Nasa naupo launay Itten kaniya kapan naranay Akasya ang maidasay Beno papagayam na imbag nga malemyamin nga sa nga pada sumangbayin ka na kayo di programa tayo Baro Arimat Music Festival iti lang yung estasyon tayo RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Aga patinggata lang ti oras ti alas 2 engineer damin papananta ti oras ti alas 2. Okay? Hinta agad tendar ti session. Beno papagayam malagyan tanggayin ta kanya na ti oras ti alas 2 pa lang papagayam may mga ito tumaudi nga oras. Alakit sagutan ta kayo kadagiti agkakapintas nga Ilocano songs. Paben pa lang kadagiti The Mega Mix Singers. Bakit kadwa tayo palang aga serbi tibiyang timas sa control ni Engineer Angel Asuncion, supervision ken direksyon ni Station Manager Road Sadjan. Kasama ten makikita pa lang ti seguridad ti stasyon tayo ni Sergeant William Figuracion. Ken tinumo tibiyang timon ti dati programa ken founder ti grupo ti The Mega Mix Singers ni Manong yung Ronald Idol Domingo. Kadagiti kayat natin kumablaw. Halakiat mabalin nyo lang ti ag-text ka nagtawag. Tablaan tayo manggayam ni Ninang Carmen Sid dito Barangay San Julian dito yung syudad ti Batak. Okay, at yung harodan ti panglukat tayo nga ayog sunata. Naminsan harabi naslak jay bulan Naregret jay linaaw Jay kamasetasan Marupupok na to Beno timantiya mo na nga ayog bilang musika para katakayami nasa nga pada. Lindulo siya ti agasawa Bilyeto ti nagkakalaysa Daison rombeng kanyak dayta Tawar mayat nga maiwawa Dumadaron ti aldaw nga naipangpanguna Ragragsa naragpay duma Kablaan tema ni Misa Daisy Valencia, manibod dita Luxembourg, Europe. Kasama tan ni Mr. Jeff Cabias, dita Suba Paway. Pagsalait to pa'y tinagana
rod kagayam ken kabsat ti sunata na paulwan iti Indonesia ti agasawa manipalan ken ni Leamar Pataray. Okay, kablang tema ni former station manager Ed Serrera manipod dita General Santos City. Kadita, ag subsublita ya tumngeg, iti paborito ya programa. Baru Walimot. Pero papagayam tuloy-tuloy latatin tayo panagkakadda panagdidin ng gay. Iti programa tayo Baru Arimat Music Festival. Kablaan teman ni kompadre tayo, ni kompadre Michael Mabuti Galakgak. Ito ya Vice Mayor's Office City Ciudad ti Batak. Kaya nakasamatan kablaan tayo pa ni Sir Ronald Saludares manipod dita Honolulu, Hawaii. To kompad Jeff and Tumami Precious Ballesteros, Tumami Felix, Tumami Nerida Cabias Tolentino ken kompad Amante, kini komadre Odette Ansagay ni kumpad Eddie Gumangan ken kablang tepay da kumadre Weng Guillermo Tango kasama tan ni kumadre Lorna de la Cruz ken ni kumadre Rioli Morales ken ni kumadre Agbayani Lilibet ken ni kumadre Daisy Valencia halawan tuloy-tuloy latatin tayo pa nagkakadwa pa nagdidinanggay dito pa lang programa tayo Baru Arimata Music Festival. At yung rodan tiya sa malipay nga sunata hinakman na isagot ka na kayo. Dati man na paborito ni Mr. Jepsy Cabia sa papagayam. Dati kanta nga na polwan ading asidingan ng itundan ito orasa ala 1:22. Sidingan, naglasat nagpintaskan, siding anay muntar tarupam, isut mang palas bang mang pasan tagtalangam, ay ading asidingan, di kadla mabaling nga aprusan kat maminsan, di kadla mabaling nga say upet, banglong dita sadyang nagkanasket nga tano siya tay pagustuhan ay ading asidingan naglapsat nagpintaskan siding anaimon tartarupam isut mang palas bang mang pasan tagtalangam ay ading asidingan mabalin nga aprusan kat maminsan di kadla mabalin nga say upet banglong dita sadyang nakanasket nga tano siya tay pagustuhan ay ading asidingan di kanto pagbabawyan no siya tay inka pagustuhan